Diphu Govt Boys pathu aklam along India adangpi aphan si kacheraikom pen apran kedam nang atum aphan kechikimo along-e kesompon. Tiwa Autonomous Council atum aphan sitame Sixth Schedule ajakong pivek nangji pusi Delhi rongsopi along kachesong asai kedengpon. District kethom pen PHE asai kam along non hetjong technical chokomar atum aphan Phuloni along boring ke-e siki kipipon. Karbi Anglong along sitame nerlo tettet sitame tangka jamrong pen kethidun bor-i pu alam klangbom tanglo. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Paipai niphai 10 arni Diphu Municipal Board atum chepajirpipon along District Administration atum cherap chetodun pensi Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along khei longri aphan kacheraikom pen apran kedam nang atum aphan kachikimo along-e mate Meri Mati Meri Desh, Mitu Ka Naman, Veero Ka Vandan pu ajai mek kedengpon. এখন আত্মনিৰ্ভৰ আৰু বিকশিত ৰাষ্ট্ৰ হিচাপে গঢ় দিয়াৰ স্বপ্ন বাস্তৱায়িত কৰিম। আমি শপত লওঁ যে মনৰ পৰা দাসত্বৰ মনোভাৱ পৰিহাৰ কৰিম। আমি Pu ajai mek kedengpon along MLA Dorsing Ronghang, EM Amarsing Tisso, EM Madhuram Lekthe, Karbi Anglong DC Madhumukta Bhagwati pen chenglok kaprek prek manpeng atum ta chetongdunsi labangso ajai mek mesen pen pachunpon. Municipality আণ্ডাৰত যিখন আমাৰ school select কৰিছিলোঁ, ডিফু government boys school, তাত আজি আমি ফলকখন আমি যি শিলৰ ফলক লগাবলৈ দিছিলে, সেই শিলৰ ফলক আজি আমি লগালোঁ। 8 তাৰিখৰ দিনা ইয়াত আনুষ্ঠানিকভাৱে আমি ফ্লেক্সত এখন ফলক আমি লগাইছিলোঁ। সেইদিনা আমাৰ ইয়াতে আমাৰ MLA ডাঙৰীয়া বিদ্যা সিং ইংলেং ডাঙৰীয়া আছিলে। আৰু আজি আমি যিহেতু এইখন হৈ গ'ল, গতিকে 14 তাৰিখৰ ভিতৰত যিহেতু আমি সম্পূৰ্ণ ফলক লগাব লাগে, আজি আমি সেই কাৰ্যসূচী কৰিলোঁ। আমাৰ মাজত আজি আমি খুব সুখী যে ইয়াতে আমাৰ মাজত দুজন বীৰ, এজনৰ পুত্ৰ চৰসিং ইংতিৰ পুত্ৰ আৰু আমাৰ মাজত এজন বীৰ জগত সিং টুমুং ডাঙৰীয়া আজি আছিলে। তেখেতসকলেও তেখেতসকলৰ মানে সন্তুষ্টি প্ৰকাশ কৰিছে যে এনেধৰণে অসম চৰকাৰে আৰু ভাৰত চৰকাৰে তেওঁলোকক এটা নমন কৰিছে, সেইটো কাৰণে তেওঁলোকে খুব সন্তুষ্টি প্ৰকাশ কৰিছে। আমাৰ এই প্ৰগ্ৰেমটো গোটেই ব্লকত আৰু পাঁচখন মিউনিচিপালিটিত 28টা জেগাত হৈ আছে। এইকেইদিন আমাৰ চলি থাকিব। আমি শপত গ্ৰহণ কৰিব লাগিব, আমি চেলফি লৈ পেলাই আমি আকৌ আপলোডো কৰিব পাৰোঁ। সেই গোটেইখিনি প্ৰগ্ৰেম আমাৰ আছে। আৰু 15 তাৰিখৰ দিনাখন, 12 তাৰিখৰ দিনাখন আমাৰ এই প্ৰত্যেক জেগাতে গছপুলি ৰোৱা হ'ব 75জোপাকৈ আৰু 15 তাৰিখৰ দিনা তেওঁলোকৰ বীৰসকলৰ ঘৰে ঘৰে গৈ তেওঁলোকক সন্মান জনোৱা হ'ব। এইটো এতিয়ালৈকে এইখিনিয়ে প্ৰগ্ৰেম। আৰু যিটো মাটি যাত্ৰা আছিলে, মাটি যাত্ৰাটো 23ৰ পৰা 25ৰ ভিতৰত হ'ব। সকলো গাঁৱৰ পৰা আমাৰ VDCলৈ আহিব মাটি, আৰু সেই মাটি মিক্স হৈ পেলাই আকৌ ব্লকলৈ আহিব আৰু ব্লকৰ পৰা আমাৰ ষ্টেটলৈ যাব, ষ্টেটৰ পৰা সেয়া দিল্লীলৈ যাব। এইখিনিয়ে আমাৰ কাৰ্যসূচী। ধন্যবাদ। Kedamtang Paipai niphai 30 arni Tiwa akhei atum aphan kecheraikom thekji lapen kaprek prek akemang prapjin pen kepachunponji aphan Delhi rongsopi Jantar Mantar along All Tiwa Student Union thihek pen ATSU lapen All Tiwa Protection Committee thihek pen ATPC atum pen chelangsi ghonta 2 apharman kachesong asai kedengpon. No rest, no rest, no rest. We want Sixth Schedule. Sixth Schedule, Sixth Schedule. We will no rest. No rest, no rest. We want Sixth Schedule. Sixth Schedule, Sixth Schedule. We want Sixth Schedule. Sixth Schedule, Sixth Schedule. No Sixth Schedule, no rest. No rest, no rest. No Sixth Schedule, no. ATSU pen ATPC atum pen kehangpon labangke Tiwa akhei atum aphan kecheraikom thekji lapen methang ajakong kechelongji aphansi alanglitum pen kachesong asai kedengpon. Alanglitum pen kehangpon labangke Indian Constitution along pen ketokpon Tiwa Autonomous Council atum aphan seme Sixth Schedule ajakong longvek nangji. Tiwa alam pen seme kangtui angdeng an toklang charli longvek nangji. Lapen kaprek prek state along kedo Tiwa akhei atum aphan seme ST tribe atok longvek nangji pu pen kaprek prek akemang pen alanglitum pen kachesong asai kedengpon. Ilitum Tiwa Autonomous Council atum pen seme Sixth Schedule ajakong nangpivek nangji lapen Sixth Schedule ajakong chelongvek nangji. Sixth Schedule ajakong nangpipe tik ke nelitum seme kachesongpon ingtonponpe. No Sixth Schedule, no rest pu hang taramponsi kachesong asai kedengpon. We want Sixth Schedule. Sixth Schedule, Sixth Schedule. We want Sixth Schedule. Sixth Schedule, Sixth Schedule. No Sixth Schedule, Tiwa Autonomy, no rest. No Sixth Schedule, no rest. No rest, no rest. No Sixth Schedule, Tiwa Autonomy, no rest. No rest, no rest. We want Sixth Schedule. Sixth Schedule, Sixth Schedule. No Sixth Schedule, Tiwa Autonomy, no. ATSU thang thang. কৰিম। সেইটো স্পষ্ট কথা। আমাক আমাৰ স্বায়ত্ত পৰিষদখনক, যিখন স্বায়ত্ত পৰিষদ 1995 চনৰ 13 এপ্ৰিলত গঠন হৈছিল, আমি তাক ষষ্ঠ অনুসূচীত বা সাংবিধানিকভাৱে মৰ্যাদা পোৱাটো বিচাৰিছোঁ, প্ৰথম। দ্বিতীয় কথাটো হৈছে, 46 বছৰৰ পিছত অসম বিধানসভা, লোকসভা পুনৰ্গঠনৰ প্ৰক্ৰিয়া ইতিমধ্যে চলি আছে। এই পুনৰ্গঠনৰ প্ৰক্ৰিয়াত 46 বছৰৰ পিছত অসংৰক্ষিত হৈ থকা, সাধাৰণ শ্ৰেণীৰ বাবে সংৰক্ষিত হৈ থকা এই সমষ্টিটো, মৰিগাঁও বিধানসভা সমষ্টিটো আমি জনজাতিৰ বাবে, STৰ বাবে সংৰক্ষণ হোৱাৰ দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ সমষ্টি পুনৰ নিৰ্ধাৰণ প্ৰক্ৰিয়াৰ জৰিয়তে। তৃতীয় কথাটো হৈছে আমাৰ দীৰ্ঘদিনীয়া দাবী, মেঘালয়ত বসবাস কৰা তিৱাসকলক ট্ৰাইবেল হিচাপে স্বীকৃতি দিব লাগে। এইটো আমাৰ দীৰ্ঘদিনীয়া দাবী। ভাৰতে স্বাধীনতা পোৱাৰ পিছৰে পৰা তাত বসবাস কৰা তিৱাসকলে আজিও ট্ৰাইবেল ষ্টেটাছ নাপালে, এইটো ফুলফিল কৰিব লাগে। চতুৰ্থ কথাটো হৈছে Labangso kachesong pon along All Tiwa Student Union amei aphu Chiram Malang, dun konchunbang Pranab Sangra lapen ATSU pen ATPC along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. We want Sixth Schedule. We want Sixth Schedule. हमारी मांगें पूरी। Kethom a-district keparlo pon, Karbi Anglong District, West Karbi Anglong District, Dima Hasao District, la kethom keparlo pon PHE asaikam along pen non hetjong technical voreng ahoi kipi atum aphan bang 92 abangphu bangphi atum aphan seme Howraghat PHE divisions along pen JJM scheme pen Longki Hanse arong boring ke-e asiki kipi pon. Non hetjong PHE department along pen technical voreng ahoi kipi atum aphan seme nini apharman si labangso siki pi pon pusi pachini pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Dak ke la district kethom, Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao, la district kethom atum aphan non hetjong la PHE along kepalut pon Technical Officer 1 lapen Technical Officer 2 lapen ke la Junior Engineer, Assistant Engineer latum aphan on site training a-program si kepado pon. Labang ke second phase lo, first phase ke Diphu along pado-etlo. Hadak abang ke ODEX boring lapen ke DTH boring pu. Pini abang ke rotary boring. Ladak la Longki Hanse Water Supply Scheme alongsi laso a-training program kepado pon. Ladak kevang ke Guwahati Chief Engineer Office pen Additional Chief Engineer Nipen Kumar Sharma pu along pen ke along alang along nangdunlo, la geological expert lo he, labang ke Bijoy Chetia. La alangtum banghini vangsi ladak training nangpilo kadokave aphan. Lasi angko dothulang, penap arnisi dothulang, penap ansi jutji laso program. Inin ni ko-an aphansi kethik ponlo? Laso training ke niphli. Niphli pu kalilo he, la ko-an ma apor nangke-enlo la training. Mane ladak abang ke boring si, boring ta pado pon bom mati. La kepaklang chot pu aphan kalilo, complete lo laso scheme abang ke, la ko-an ma la boring arji keding ke-en, la-an an ke latum do tekangpo, paklang tekangpo kadokave aphan. Laso training along pini pena government pen pini scheme ta cherapdun do ma? Lake everything JJM under a-scheme atum aphan lo. La Jal Jeevan Mission a-scheme lo. Laso ateng pensi Jal Jeevan Mission ateng pensi recruitment ta enlo. Latum aphansi laso a-mission ateng pensi training ta kepi ponlo. Te pini kedambom ahut la engineers an training dambom atum mesen san atum do ma? Mesen san lo kadokave ta, bang sob kadokave ta merit basis pensi kelong saidelo kadokave ta, interview, walk-in interview pensi kelong saidelo. Kadokave ta junior engineer, assistant engineer saidelo. Kecharli atum ta aning arong lo. Lapuson on site sakori kelut pen, amek athengno pen training ke-en long ke alangtum ke, mane akopai kemelo. Nelitum aphrang sakori kehut ahut ke lapuson avarsai long-ik-e. Nelitum ke pu kam nangpaklemlo. Ha, mentune nani sita program dopo. Lasonsi thekpon longlong. Sita non alanglitum aphan ke akopai keme, amek athengno amat sakori kelut pen lapu-an ahubidha keme kelong. Charli longphit alangtum. Expert atum apen. Na. Te bangso pini training along bang ko-an engineer si nangchetongdun, mane training nangcharlidun lo? Kadokave pen Dima Hasao, Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen bang 80 sose. Pini nangchetongdun? Bang 82 bak do. Mane le including Assistant Executive Engineer, bang Executive Engineer ta, Diphu Rural Executive Engineer ta nangchetongdun-iklo. La kadokave pen bang 82. Dungthedung arongsopi along amatsi tangka jambrong kechevek pen anerlo tetet sitame kithidun lapen kithidun bor-i pu abangke ketheklong chot lapen kachethan chot lang. Bonsitame non ladak Karbi Anglong ta labangso alam kipken pina an nangklangtanglo. Anerlo tetet sitame jarong chevek pon lun pen anerlo tetet sitame kithidun bor-i lapen ajambrong kesandun pu abangke Karbi Anglong sitame non abangke alam nangklangtanglo. Labangso alam keklang labangke angtan pen kevang keche aso atum nangkejum pu apotlo pusi rat atum pen chethan pon renti. Ya, State Bank of India toka 2 lakh 1 lakh 20. Keparlo pon Volongkom Aji along State Bank along sitame lapu anat inut Selim Terang pu methang atangka lakh isi ra suri kre-throk an chu-ulai pensi mate methang arideng pen che-en pensi Karbi ajambrong along chethap thotsi Volongkom ahithi ke-an kevang bom ahut pangthekthekthe abangphu atum pen labangso jambrong thipon choksi labangso tangka pen sitame karap juilo. Labangso alam aphuthak sitame lapu anat Bakla Police Station along lamhoi pidam-etlo. Bonsitame pini arni an sita nep pon inglang pon longlelang pusi chethan pon renti. আজি মোৰ চেলেৰী পইচা, দৰমহা পইচা আৰু অলপ ছেভিং পইচা আছিলোঁ। তাৰপিছত মই আমাৰ ষ্টেট বেংকৰ এই আমাৰ বকলীয়া টকা ওলালোঁ। ওলোৱাৰ পিছত ইয়াত আহিছোঁ, বজাৰলৈ আহিলোঁ। বজাৰলৈ আহি পেলাই প্ৰায় 4,000 টকাটো মই খৰচ কৰিলোঁ। তাৰপিছত 1,16,000 বাচি আছিলে। 1,16,000 মোৰ মোনাত, মোক আমাৰ কাবি মোনা আছিলে, মই ডিঙিত পিন্ধিছিলোঁ তেতিয়া। ডিঙিৰ ভিতৰত পিন্ধিছিলোঁ তেতিয়া, বজাৰ কৰাৰ পিছত মই ঘৰলৈ যাম বুলি এই হেলমেট পিন্ধোতে, এই হেলমেট পিন্ধাৰ লগে লগে মোৰ ডিঙিত মানে বিৰাট খোজা গৈছে মানে। কিবা বিছা লাগিছে নেকি মানে ভাবিলোঁ। এনে খোজাওঁতে খোজাওঁতে থাকিব পৰা নাই, একেবাৰে থাকিব পৰা নাই আৰু। খোজাওঁতে খোজাওঁতে তাৰপিছত এজন মতা মানুহ আহি পেলাই কৈছে, "দাদা, আপোনাৰ টকাটো পৰি গৈছে, এই টকাখিনি, মই আপোনাক টকা দিওঁ, এই খুচৰা টকাখিনি।" এইখিনি পৰিছিলে টকাখিনি, এই টকাখিনি। এই টকাখিনি উঠাওঁতে, এই টকাখিনি উঠাৰ পিছত মই তেতিয়াও মই গম পোৱা নাই, এইটো মোৰ মোনাটো গ'ল বুলি। তাৰপিছত মই দোকান খুলি গ'ল, একেবাৰটো বিচাৰি, মলম চলম আছে নেকি মই বিচাৰিবলৈ গ'ল, তাতো নাই। তাৰপিছত আকৌ ঘূৰি আহিলোঁ, ঘূৰি আহি পিছত তেতিয়া গম পালোঁ, তেতিয়াতো মানে মোৰ মোনাটো গ'ল। সেইটো ঘটনাটো। তাৰপিছত নাই আৰু। মোনাৰ ভিতৰত কিমান টকা আছিলে? মোনাৰ ভিতৰত 1,16,000 আছে আৰু পাৰ্চ আছে, আৰু লগতে আৰু পাৰ্চ আছে। পাৰ্চৰ ভিতৰত 500-600 মান আছে। তাৰ পাৰ্চৰ ভিতৰত আকৌ ডকুমেণ্টখিনি আছে, ATM, মোৰ SBI ATM দুটা আছে, তাৰপিছত ড্ৰাইভিং লাইচেঞ্চ আছে, মোৰ পেন কাৰ্ড আছে, পেন কাৰ্ড, আধাৰ কাৰ্ড, এইখিনি আছে, ভোটাৰ ID এইখিনি আছে। এই, থানাত জনাইছিল? আৰু তাৰপিছত আমাৰ স্কুলৰ চিল ষ্টাম্প আছে। মই এজন শিক্ষক হয়, মই এজন হেড টিচাৰ হয়, আমাৰ স্কুলৰ চিল ষ্টাম্পো আছিলে। কি নাম আছিলে আপোনাৰ? মোৰ নাম চি এম তেৰাং, মই এজন হেড টিচাৰ হয় আমাৰ লাংচুপি ব্লকৰ। এইটো আপোনাৰ চেলাৰী পইচা নে স্কুলৰ পইচা? নহয়, চেলাৰী পইচা। মোৰ চেলাৰী পইচা, আমি পৰহি দিনাহে দৰমহাটো পাইছোঁ আমি। আমাৰ চেলাৰী পইচা আৰু আমাৰ ছেভিং পইচা অলপ আছিলে, লগতে আমাৰ সন্দেহ কৰা নাই নেকি যে আপোনাক কোনোবা ফ'ল' কৰি আছে কিবা? তেতিয়াতো মই সন্দেহ কৰা নাই, তেতিয়াতো এনেকুৱা হ'ব বুলি মই ভবা নাই, তেতিয়া কাৰণে মই খেয়াল নাই। মানে খুব খজুৱাইছে নেকি? বহুত বিৰাট খজুৱাইছে মানে, একদম থাকিব পৰা নাই, এতিয়ালৈকে খজুৱাইছে। এইটো চাওক আপোনালোকে। এই বিছা নোম নিচিনা লাগি আছে একদম, মানে মই ভাবিলোঁ এইটো তল গছৰ পৰা কিবা বিছা পৰি গৈছে নেকি, এনেকুৱা ভাবিলোঁ, এতিয়া খজুৱাইছে। থানাত জনাইছে নে নাই? থানাত। Lapuson thakthaksi kedamtang arni sitame Diphu SBI athengno along sitame inut abangphu car alo pen tangka ajamrong kanghuponji aphan kabor-i pu sitame alam klanglo. Lasi Karbi Anglong sita non abangke lapuson penang an alam keklangtanglo. Lasi rat atum pen sitame hithi khulat kedam lapen kedo kethak sitame methang tangka ajamrong abang kechibi kechirim lapen kedo cherok tok abang kenangsot kangjang anlo. Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.